Good morning, friends. Today I will explain about secondary auxiliary. Secondary auxiliary dalam bahasa Indonesianya adalah kata bantu yang biasa digunakan dalam bahasa Inggris. Kata-kata ini sering disebut modals. Modal help used to convey ability, possibility, permission, and necessity or suggestion in sentence. I will explain 10 secondary auxiliary words. We start for the first can. Can be used for ability or proficiency, possibility, and permission. A. Ability or proficiency, kemampuan atau keahlian. For example, he can lift the big box. Artinya, dia bisa mengangkat kotak besar. We can drive a car. Kita bisa mengendarai mobil. B. Possibility, kemungkinan. For example, they can buy the expensive house in one day. Artinya, mereka bisa membeli rumah mahal itu dalam sehari. I can be technopreneur in the next future. Berarti saya bisa menjadi technopreneur di masa depan. C. Permission atau izin. For example, you can holiday next week. Berarti kamu bisa liburan minggu depan. Can I go home? Bolehkah saya pulang sekarang? Next. Could. Could be used for possibility, polite request, suggestion, and low possibility. A. Possibility, kemampuan di masa lalu. He could not do good class yesterday because he was ill. Artinya, dia tidak bisa pergi ke kelas kemarin karena sakit. She could pass the exam if she study hard. Artinya dia lulus ujian jika belajar dengan giat. B. Polite request, permintaan secara sopan. For example, could you help me for a moment? Bisakah kamu membantu saya sebentar? Could I go with your sister? Bolehkah saya pergi dengan saudaramu atau kakakmu? C. Suggestion atau saran. For example, you could take a long weekend to visit your family. Artinya, kamu bisa mengambil liburan panjang untuk mengunjungi keluargamu. You could drive a car to go to campus because it was rain. Kamu bisa mengendarai mobil ke kampus karena hujan. D. Low possibility, kemungkinan kecil. For example, they could be at home now. They could be at home now, artinya mereka mungkin ada di rumah sekarang. I could not force him to do the job. Saya tidak bisa memaksakannya melakukan pekerjaan itu. Next, my. Next word, my. My used to possibility, permission and give permission, hope, and provision.
A. Possibility atau kemungkinan. For example, I might stay here for a while. Artinya, saya mungkin tinggal di sini sebentar. We might starve tomorrow. Kita mungkin kelaparan besok. B. Permission and give permission. Izin dan memberikan izin. For example, might I borrow your book? Bolehkah saya meminjam bukumu? You might copy this material. Artinya, kamu boleh menyalin materi ini. C. Hope atau harapan. May God bless you. Artinya, semoga Tuhan memberkatimu. May you be happy. Semoga kamu bahagia. D. Prohibition atau larangan. For example, the students might not smoking in class. Artinya, siswa tidak boleh merokok di kelas. Contoh lainnya, we might not make a project this semester. Kita tidak boleh mengerjakan project semester ini. Why? The 4. Might used to be low possibility. Formal permission. Yes. Might used to be low possibility and formal permission. A. Low possibility. Kemungkinan kecil. For example, she might come late tomorrow. Dia mungkin akan datang terlambat besok. B. Formal permission atau izin formal, izin secara formal. For example, may I know your name? Bolehkah saya tahu namamu? Atau contoh lainnya, may I come in? Bolehkah saya masuk? Next, we go to must. Must used to be obligation, prohibition, and necessity. A. Obligation atau kewajiban. I must do my project. Saya harus mengerjakan proyek saya. Contoh lainnya, we must help each other. Artinya kita harus saling membantu. B. Prohibition atau larangan. For example, you must not be late. Artinya, kamu tidak boleh terlambat. Contoh lainnya, you must not disturb his concentration. Artinya, kamu tidak boleh mengganggu konsentrasinya. C. Necessity atau keperluan. For example, you must have visitor must sign in at reception. Artinya, pengunjung harus mendaftar di resepsi. The 6. Ought to used to be recommendation and suggestion near obligation. A. Recommendation. For example, we ought to think before we speak. Kita seharusnya berpikir sebelum berbicara. Benar kan? Contoh lainnya, you ought to attend the meeting. Kamu seharusnya menghadiri rapat. Jadi, recommendation yang memberikan saran.
ought to bisa digunakan untuk memberikan saran. B. Suggestion near obligation, saran yang mendekati kewajiban. Jadi bisa digunakan untuk memberikan saran yang sebenarnya itu mungkin kewajiban. For example, you ought to be more careful. Artinya kamu seharusnya lebih berhati-hati. You ought not to behave like that. Kamu seharusnya tidak berperilaku seperti itu. Next, we discuss will. Will used to be possibility, willingness, fake, and promise. A. Possibility or kemungkinan. For example, I will graduate from Mulia University in 3 years. Saya akan lulus dari Universitas Mulia dalam 3 tahun. Amin. Contoh lainnya, he will come here tomorrow night. Artinya, dia akan datang ke sini besok malam. B. Willingness atau kesediaan. For example, I will send you a letter. Saya akan mengirimkan surat kepadamu. I will give you one of this pencil. Artinya, saya akan memberimu salah satu pensil ini. Okay. C. Fact or fakta. For example, oil will float on water. Minyak akan mengapung di atas air. Stone will sink in the water. Batu akan tenggelam di dalam air. D. Promise atau janji. For example, I will do better next time. Saya akan melakukan yang lebih baik lain kali. I will ask her when I see her. Saya akan menanyakannya saat saya melihatnya. The 8. Would. Would used to be polite request and invitation. A polite request, permintaan secara sopan. For example, would you open the window please? Artinya, maukah kamu membuka jendela? Contoh lainnya, would you make a coffee please? Maukah kamu membuatkan kopi? Kata would biasa kita gunakan untuk meminta tolong pada seseorang. B. Invitation atau undangan. For example, we will meet with the Oracle team next week. Would you like to come? Artinya kita akan bertemu dengan tim Oracle minggu depan. Apakah kami ingin ikut? Contoh lainnya, your ex-girlfriend will get married the day after tomorrow. Would you come to the party? Mantan pacarmu akan menikah lusa. Apakah kamu akan datang ke pesta? The name. Shall. Shall used to be offer or suggestion in interrogating sentence. Menawarkan sesuatu atau saran dalam bentuk kalimat tanya. For example, shall I sit beside you? Bolehkah saya duduk di sampingmu? Kita menawarkan sesuatu tapi dalam bentuk pertanyaan. Contoh lainnya, shall I accompany you to the
theater. Bolehkah saya menemanimu ke teater? Shall we move into the living room? Bolehkah kita pindah ke ruang tamu? Jadi kita menyarankan tapi juga menanyakan pada orang yang kita tanyakan. And the last, 10. Should used to be obligation, advice and suggestion, and low possibility. A. Obligation, advice and suggestion. Kewajiban, nasihat, dan saran. For example, we should pay our debt. Artinya kita harus membayar hutang kita. You should be diligent to study to pass the exam. Kamu harus rajin belajar untuk lulus ujian. We should do the homework. Kita harus mengerjakan PR, ya, seperti sekarang ini. B. Low possibility. Kemungkinan kecil atau rendah. For example, they should be at home now. Artinya mereka mungkin ada di rumah sekarang. We should go now. Dia seharusnya pergi sekarang. Jadi low possibility itu kemungkinan rendah. Jadi bisa iya bisa enggak, kira-kira lah. That is an explanation of the 10 models that are often used. Hopefully my explanation can help you convey the material completely and clearly. Thanks.